Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 10, a neu 1 pan 7 ciang. Tua khit ciangin amah in a nungzuipi 12te samin, dawi gilote a hawlkhiat theih nading uh le natna satna namkim a damsak theih nadingun amaute tungah thuneihna a pia hi. Nungzuipi 12te min in, a masa penin Simon kici Peter le a sanggampa Andrew, Zebedee tapa James le a naupa John, Philip le Bartholomew, Thomas le siahdongpa Matthew, Alphaeus tapa James le Thaddeus, Kanaan mi Simon le Jesu a lehhekpa Judas Iskariot-te ahi uh hi. Jesu in 12te hih bangin thu hilhin a sawlkhia hi. Gentile mite lakah pai kei unla, Samaria-te khua-ah zong va lut kei un. Israel nam tuu mangthangte lak bekah pai un. Note in na pai uh ciangin, vantung ki-ukna hong nai ta hi, ci-in thu va tangko un. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.